Нам улууһугар үүнэр көлүөнэни иитиигэ кылааттарын киллэрбит идэлэригэр бэриниилээх бастыҥ учууталлары чиэстээһин үөрүүлээх быһыыга-майгыга тэрээһиннээхтик ааста. Бастыҥнар форумнарыгар Нюргиана Романова сырытта. Саҥа үөрэх сылыгар улуустааҕы үөрэх управлениета «Лучшие учителя Эҥсиэли педагогам улуса» диэн анал бырайыагы саҕалаабыта. Бырайыак сүрүн сыала бастыҥ үлэлээх учууталлар эдэр көлүөнэ учууталларга үлэлэрин уопутун тарҕатыы. Үс түһүмэхтэн турар бырайыак бастакы үлэтинэн ааспыт сыл ахсынньы ыйыгар дылы Саха сирин уонна Российскай Федерация үтүөлээх учууталларын месячнига ыытыллыбыта. Онтон бу 2016 сыл үүммүтүн кэннэ былаан быһыытынан тохсунньу ыйга биһи приоритетный национальный проект образования диэн улахан ити российский проект бар дии. Ол проект чэрчитинэн бу проект бастыҥ кыайыылаахтарын форумнарын тэрийиини хаҕалаатыбыт. Ол курдук бүгүн биһиги улууспутугар түрдэн биэс бу ПНПО бастыҥ учууталлара бааллар. Бу биһиги учууталларбыт педагогическай мастерскойдарын уонна мастер-класстарын ыытыахтара. Барыта тоҕус секциянан үлэ барыаҕа. Елена Колесова 30 сыл ыстаастаах бастакы хомустаах орто оскуола биологияҕа учуутала. Бу күн педагогическай мастер-кылааһын ыытан баай уопутуттан үллэһиннэ. Особенно эдэр учууталларга көдьүүстээх буоллаҕа дии. Кинилэр опыттаах учууталлар бэйэлэрин үлэлэрин, өр сылларга үлэлээбит опыттарын кэпсииллэрэ, кинилэр бэйэлэрин манна олорон эрэннэр оҕо эдэр учуутал араас идеяны булан ылыан сөп буоллаҕа дии. Бытта. Уонна сүбэлэтэн, амалатан, салгыы ситиһиилээхтик үлэлииригэр кини бэйэтин хайысхатын булунарыгар бу маннык тэрээһиннэр олус наадалаахтар. Форум үһүс хардыытынан кулун тутар ыйга араас кэмнэргэ сыл бастыҥ учуутала республиканскай күрэх кыайыылаахтарын анал нэдиэлэтэ ыытыллара былааннанар. Нюргиана Романова, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.